Assalamu alaikum. Ibá Arkan Times Rohingyar hóbor. Aijja cónibar, Eprilor 29 tarík, 2017. Aijjar hóbor óilde, Arkan State adde Kachin Penen mazé Yurófor dholar 7 lak thiañ foijjonto modot goríbo buli hoiyóre Fransot asé de NGO ACTED appuye modot gorí zaibo buli hoiyóre Eprilor 24 taríkor mazé statement niyala diyé. Modot iín hás gorí miyala fuaindór zindigiré torki goríbolla ar 5 bosóror lóti nise gura fuain ókkol asé de iínoré modot goríbolla buli gorí zaibo buli hoiyóre statement niyala diyé. Rohingya adde Kachin ókkolor mamalaré tazarot goríbolla buli International Fact Finding Commission bañdí diyé de ibá loiyóre Bormar hókumotottún ham gorí zon sa buli hoiyóre dec bidecót mazé asé de 23 foijjonto organizationse Eprilor 28 taríkor mazé aros goijjé, zeçé BHRN ar Amnesty International, Human Rights Watch, Christian Solidarity Worldwide, Forum Asia, BMA zedún asé, edúne aros goijjé de yíanoré zana giyé. Eprilor 28 taríkor mazé Yangon Takeda townor mazé kessú musolman ókkole jumar nomás forí no fare buli hoiyóre farilla ókkole zanai der. Hás gorí Takeda townor Anoma Yekwar diyan musolman ókkolor Arabic school ókkol Ma Ba Thar tour ókkole fózzat goríyoré thala maijjé buli hoiyóre zanai der. RFA newsot mazé lekédde, e zaga iínot mazé kessú Ma Ba Thar tour adde ar hóra fora Borma koum ókkole miliyóre AP News trinta ókkoloré yó maijjé buli hoiyóre zanai der. Hás gorí zará hóbor ókkol lekíbolla buli kucíc gorér, hítararé maijjé, aró tuáñra hon koum buli hoiyóre yó fusár loiyé de yíanoré zana giyé. Zeçé Borma koum ókkoloré óddo ítara ulda hóbor ziín leké, índilla manúic ókkoloré tuwai tuwai maijjé buli hoiyóre lekér. Takeda townor mazé yar age lóti Ma Ba Thar tour ókkole miliyóre mosjid ókkol bon goríbolla buli lagatar mazé kucíc gorát mazé asé. Aró honó ekkán Bormar hókumotor torfóttun honó ekkán hagos no faiyóre baade yó bol daháiyoré mosjid adde kessú madrasa ókkoloré thala maijjé buli hoiyóre zanai der. Eprilor 28 taríkor din Mongdur uttore Naisafurur Hátgoijja farat mazé Oktoboror 9 taríkor mazé Bormar military ókkole gór ókkol fura diyoré sái gorí félai baade héçe bútore Rohingya musolman ókkole zar zar górot tete becá becí tokolif goríyoré kessú bacá bañdí bañdíyoré táikke. 28 taríkor din Bormar hókumotottún tuáñráre gór bañdí diya forer buli hoiyóre bil zaga ókkolor mazé 18 hóra zobin mafi mafiyoré óddi óddi giyégoi buli hoiyóre farilleye zanai der. Zeçé Rohingya musolman ókkole tará nize táke de zobin ókkolor mazé tákare beci fosón gorér, kintu Bormar hókumote arekzonor zobin ókkolor mazé 18 hóra dibo buli hoiyóre dak di giyé de yíanolla buli becá beci ferecani zahir gorér. 18 hóra zobinor mazé ekkán indun sarangor mazé sair fañs family poribar ókkol ógiyoi de héndilla gór sarangor dó asé, héndilla zagat mazé yó ódode 18 hóra zobin loiyóre ekkán family bocá dibolla buli saádde yían totally añára no gosíyum buli hoiyóre farilleye zahir gorér. Eprilor 28 taríkor din raitor 3 baze 50 minitor mazé Mongdor doinor Merulla townor doin saidor 5 nombor Rekwar diyan Rohingyar gór furi giyégoi buli hoiyóre farilleye zanai der. Zeçé Moulana Muhammad Nur, bafor nam Abdul Kader, arekkán ibár górot baziyóre Muhammad Alom, bafor nam Ishak hoóde ibár góró furi giyégoi buli hoiyóre farilleye hoór. E zaga yíanor mazé honó bedormiyo nái buli hoiyóre farilleye zanai der. Kintu iín kessú manúice ducmoni goríyoré oin dóra diyé buli hoiyóre farilleye hoór. Mongdor Hindu farat made Eprilor 26 tarikor din dinor 1 baze ekkán gór furi giyé buli hoiyóre State Councilorot made lekér. Hás gorí Husen Johar, 35 bosór boc, ibáye nizor bouwor loiyóre hoijja diyóre guccá gorí ibár góroré dóra diyé buli hoiyóre hoór. Faraillaiye wáin gorí nifónor zoriya górgan nifai giyói buli hoiyóre yó zanai der.